Kalau kalian suka berpergian dengan fanny pack, ini ada salah satu rekomendasi fanny pack yang lucu dan durable dari Pinnacle, yaitu Pinnacle Dyneema Grease Pack. Sesuai namanya, Dyneema Grease Pack berarti dia menggunakan material utama fabric DCF atau Dyneema Composite Fabric, yang mana ini sudah pasti durable banget ya, dan terkenal di kalangan para pendaki-pendaki ultralight. Tersedia dua warna, putih dan hitam, dua-duanya DCF. Lalu untuk lock buckle-nya dia menggunakan Duraflex lock buckle dengan webbing selebar 2 cm. Dan volume dari grease pack ini adalah di 1,4 liter ya. Untuk resletingnya dia udah pakai KK dengan aqua seal. Di bagian depannya juga terdapat mesh pocket ya. Dan begini gambaran kalau lagi dipakai. Thanks for watching.